Halo teman-teman, balik lagi di Adelami Channel. Sebelum lanjut videonya, jangan lupa di like, share, and subscribe. Oke deh, kita mulai. Kita berburu hari ini. Apa ya? Lihat teman-teman. Apa itu teman-teman? Kita mendekat teman-teman. Wadidaw, aku menemukan boneka boba teman-teman. Warna pink. Kita simpan di wadah ini. Wadidaw, mantul. Kita lihat lagi. Apa itu teman-teman? Mendekat. Kita mendekat. Wow, ada penjaga sweet camp teman-teman. Kokoma, kunci, tiang kamida. Wadidaw, kita taruh lagi. Ayo kita angkut. Kita cari lagi teman-teman. Wadidaw. Wow, lihat teman-teman. Kita mendekat di sini teman-teman. Wow, apa nih teman-teman? Wadidaw, banyak sekali ondel-ondel di sini teman-teman. Wow, ada babe ondel-ondel, ondel-ondel. Ada apa lagi nih teman-teman? Wow, ada ondel-ondel kuning, mantul. Ada ondel-ondel hitam. Wih, banyak sekali teman-teman. Mantul. Kita taruh dulu, kumpulin, masukin keranjang. Ada apa lagi nih? Ada si Upin juga nih teman-teman. Wih, mantap. Ini Upin sendirian teman-teman. Let's go Upin, kita cari lagi. Mana ya? Wah, lihat itu, ada ondel-ondel. Mari Upin, kita ambil. Wow, Upin mendapatkan ondel-ondel. Hahaha. Asyik. Ayo kita cari lagi. Wadidaw, jalan lagi. Kita mana ya? Wow, teman-teman, ada apa nih teman-teman? Wow, ada seekor burung dara teman-teman. Mantul. Kita masukin lagi. Wih, wow, lihat teman-teman. Apa ini? Wadidaw, mantap sekali. Ada ondel-ondel pixel teman-teman. Ada 2. Yuk kita nonton ondel-ondel. Yuk, keren sekali teman-teman. Wadidaw, apakah masih ada lagi teman-teman? Wow, sepertinya sudah tidak ada teman-teman. Oke, mantap. Sampai sini dulu. Bye-bye.